V-111, 112. Vaikne turvalisusrevolutsioon. 50. aastate lõpus vallutas tantsupõrandad rock and roll. Elutuvadesse kolisid televiisorid ning kosmosest hakkas signaale saatma esimene Sputnik. Kosmoseteadus leidis koha ka Mercedes-Benzi arenguloos, aidates ehitada järjest turvalisemaid sõidukeid. Need katsepolügonidel saadud hindamatud teadmised leidsid esmalt koha S-klassi eelkäijate varustuses. Kuid Mercedes-Benz ei leppinud vaid turvalisusrevolutsiooniga ning 1959. aasta augustis esitletud V111 ehk Heckflosse ehk niinimetatud sabauime mudelid kujunesid suureks uudiseks, mis automaailma disainimest kihama panid. Selle mudeli põlvkonnaga pandi alus passiivse turvalisuse kontseptsioonile. Esmakordselt esitleti löögienergiat neelavat kerekonstruktsiooni ning sõiduki salong sai polsterdatud armatuurlaua. 1961. aastal esitletud Mercedes-Benz 300 SE ehk V112 arendas oma 3-liitrise mootoriga koguni 125 kW jagu võimsust, kasutades neljakäigulist automaatkasti, ketaspidureid esi- ja tagaratastel ning tõi esimesena automaailma õhkvedrustuse.